Oh,
Je m'appelle Jean-Didier Matadi. Ich nenne mich Jean-Didier Matadi. Je suis marié. Ich bin verheiratet. Père de 3 enfants. Vater von 3 Kindern. Je suis accompagné avec ma femme Célestine. Ich bin begleitet mit meiner Frau Celestine. Ainsi que ma deuxième fille. Und meiner zweiten Tochter. Elle s'appelle Dorcas. J'ai encore un garçon, il s'appelle Caleb. Ich habe noch einen Sohn, der heißt Caleb. Et je suis aussi accompagné avec mes enfants spirituels. Und ich bin auch mit meinen geistlichen Kindern hier. Ils sont là. Die sind da. Avec nous. Mit uns. Amen. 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 Gloire à Dieu. Ehre sei dem Herrn. Encore une fois, merci, Pasteur Armand, Noch einmal danke, Pastor pour me Ramon, faire cette confiance. dass du mir dieses Vertrauen schenkst. Je crois qu'il a témoigné pour moi. Ich glaube, er hat über mich gezweifelt. Et sa grâce, mes bien-aimés, Und es ist eine Gnade, mein Lieben, pour demeurer dans le Seigneur. im Herrn zu Amen. bleiben. Vous savez, dans la vie, Wisst ihr, im Leben, dans le monde des stars, hein, in dem Leben von Stars, c'est très facile pour qu'un homme puisse être élevé ist es sehr einfach, dass jemand erhoben wird et arriver dans un niveau. und dass er auf einem Niveau ankommt. Mais pour une véritable star, Aber für die wahrhaftigen Stars ist der Wunsch ihres Herzens, c'est que lorsque Dieu, ou bien lorsqu'il est élevé dans la vie, dass wenn er erhoben ist im Leben, il puisse maintenir les standards. dass er auf diesem Standard bleibt. S'il peut descendre, Und wenn er il hinuntergeht, ne peut pas descendre en bas. dann kann er nicht ganz tief sinken. Il y a un certain niveau, Es gibt ein il Niveau, doit rester là. wo er bleiben wird. C'est la même manière dans la vie chrétienne. Und das auf der gleichen Art und Weise im La christlichen chose la Leben. plus importante, Das Wichtigste c'est de demeurer dans la présence de ist, Dieu. dass man in der Amen. Gegenwart Gottes bleibt. Nous connaissons le haut et le bas Wir kennen die Höhen und dans notre Tiefen vie. in unserem Leben. Mais la chose la plus Aber importante, das Wichtigste si tu demeures dans le Seigneur, ist, dass du im Amen. Herrn verweilst. ce qui fait ma joie, Dass es meine Freude ce qui fait ist, ma force, dass es meine Stärke parce que ist, je demeure dans le Seigneur. ist, weil ich im Amen. Herrn bleibe. Lorsque on est converti dans la foi, Dann, wenn man sich im Glauben bekehrt, bah, le c'est sur la limite. dann haben Menschen uns ein Limit Tu gegeben. vas Andere haben gesagt, tu vas faire 1 an, du wirst vielleicht 2 ein jours, Jahr, 3 jours. 2, 3 Tage Et après, warten. tu vas annoncer la mission, peut-être l'année prochaine, on va te voir dans notre camp. Andere haben darauf gewartet, dass du vielleicht nächstes Jahr auf ihrer Seite bist. Mais malheureusement, Aber leider, lorsque Dieu appelle un homme, wenn Gott einen Menschen ruft, c'est pour la vie. dann ist es für das Leben. Amen. C'est que notre alliance avec Jésus, Das heißt, unser Bund mit Jesus c'est pour la vie. ist für das Leben. Amen. Ça veut dire qu'on va mourir dans le Das Seigneur. heißt, wir werden sterben im Herrn. C'est tout ça sur leur prospérité. Wir haben nichts mehr, worauf Ce wir que nous warten können, attendons, sondern das, worauf wir warten, c'est d'être dans sa présence. ist in seiner Gegenwart zu Et le sein. jour qui viendra, Und der Tag, der kommen wird, pour amener ma vie ensemble tous en un. damit er uns mitnimmt, damit wir mit ihm sind. C'est ça le désir de mon cœur. Das ist der Wunsch meines Amen. Herzens. Alors, grâce au Dieu pendant ensemble, Und diese Gnade, die wir von Gott et ça bekommen qu'on haben, a pu sauter, ist nicht nur für uns, on doit aussi le communiquer aux autres. sondern wir müssen sie auch an andere weitergeben. Die Bibel sagt, Un homme peut donner ce qu'il a. ein Amen. Mensch kann geben, was er hat. Na on peut s'habiller autour de la zone. Ich kann euch nichts geben, Mais was on ich a nicht ça dans habe. mon arbre communiqué. Aber das, was ich euch Amen. habe, kann ich euch C'est ça weitergeben. possible. Und es ist möglich, Pourquoi changer vie d'ailleurs? dass du dein Leben verändern C'est kannst. ça possible. Es ist möglich, On vivre selon la pensée de ton dass Créateur. du nach den Gedanken deines Erschaffers lebst. Vous savez que tout ça dans la période où il y a crise. Wisst ihr, wir sind in einer Krise Et la crise mondiale. und diese Krise ist weltweit. C'est que partout dans le monde, Das heißt, überall auf der Welt une crise est frappée partout. hat diese Krise die Menschen geschlagen. Mais au fur et à mesure nous approchons, Aber so weiter wir gehen, donc le système à barrière aussi retomber. sehen wir, dass manche Systeme gefallen sind. Mais là, on m'aurait interpellé. Aber eine Sache hat zu mir gesprochen. On a compris que Wir haben verstanden, pendant que crise va frapper, dass während diese Krise auf dieser Welt war, pendant que les autres ont abandonné la foi, während die anderen den Glauben verlassen haben, pendant que nous sommes comme ça la stage während andere ein Praktikum gemacht haben dans la foi. im Vous Glauben. savez que le premier confinement, Wisst ihr, in der ersten Ausgangssperre, même le païen le plus têtu du monde, selbst die Heiden, die stur sind, il a cru en Dieu. haben an Gott geglaubt. Bah, on va comment sérieux. Die sind wirklich ernst geworden, Parce qu'on a pas d'argent. sind zurück in ihre Häuser gegangen, die Männer. Parce que si on les a quittés, Weil es gab keinen Ort mehr, wo sie on avait hingehen qu'à choix konnten. sauter. Und sie hatten keine Ils Möglichkeit ont mehr. voulu rester dans leur famille. Und sie wollten in ihrer Familie bleiben. Pendant qu'ils étaient là, Während sie da waren, il y avait des programmes, gab es il y Programme avait Zoom, il y avait YouTube, über Zoom oder YouTube, qui parlaient de la part de Dieu. die von Gott Amen. gesprochen Bah, haben. il m'a dit qu'on est devant la télévision. Und die Menschen waren da vor ihrem Même Fernseher. dimanche, Selbst Sonntag bah, on préféré pas faire le bandar, pas le yoga. wollten die Menschen lieber zu Hause bleiben. Mais, on le yoga, Und voilà. mein Lieben, das alles, was wir gehört Et ça, haben, mal au baba tout das waren nicht die Worte von Menschen,
Parce que la seule chose que l'ennemi ne peut pas faire, Weil die einzige Sache, die der Feind nicht machen kann, comme dit la Bible, so wie die Bibel sagt, s'il savait ist, dass wenn er wusste, que la mort de Jésus à la croix, dass der Tod von das Jesus serait am le salut du Kreuz, monde, dass eine Errettung für die Welt il gewesen n'aurait pas wäre, crucifié le Christ. dann hätte er nicht den Christus De la même gekreuzigt. manière, Und zwar auf der gleichen Art und lorsque Weise, les gens de ce monde, dass wenn die Menschen dieser ils Welt font leurs choses, ihre Sinne tun, ils ne savent pas dann wissen sie nicht, quelle est la pensée du Créateur. welcher Gedanke vom Erschaffer ist. Et je vous assure, Und ich versichere pendant euch, ce temps, pendant cette période, in dieser ganzen Zeit, Nzambe asali musala moko ya monene na dass biako. Gott eine große Arbeit im Leben von Menschen getan hat. Amen. Ça veut dire que dans les jours à venir, Das heißt, in der Zukunft on va voir les résultats de la pandémie. werden wir die Ergebnisse dieser Pandemie sehen. Bible le dit, Die Bibel sagt, eloko moko te ekoboya na mokili. keine Sache kann auf diese Soki Welt Nzambe kommen, permettre wenn yango. Gott nicht erlaubt hat. Mais Dieu Und Gott a toujours derrière des choses ist immer hinter den Sachen, pour atteindre ses objectifs. sein Ziel zu verfolgen. Membre ya famille na Selbst biso, wenn Menschen aus der Familie verloren haben, selbst wenn sie entschärft Nzambe azalaki présent. Gott war da. Amen. Nakospiko te Ich comment kann cette nicht pandémie erklären, nous a frappé. wie diese Pandemie uns zugeschlagen hat. Moi j'avais mon beau-frère, Ich hatte meinen il Schwager, habitait Liège. der in Lüttich gewohnt hat. Mais jour à Koufaki, Aber an dem Tag, wo er on ne peut gestorben pas aller ist, l'enterrer. konnten wir nicht mal hingehen Au und lieu uns de beerdigen. une affaire à 45 minutes, Obwohl Lüttich nur 45 Minuten von uns entfernt ist. même sa propre femme, Selbst seine eigene on ne Frau peut pas enterrer une baille. konnte nicht bis zu seinem Grab kommen. Est-ce que vous imaginez ma Könnt ihr euch das vorstellen? Mais mon beau-frère, Aber mein il était Schwager un homme de Dieu. war ein Il Mann était un Gottes. pasteur. Er war ein Pastor. Nous sommes pas que ça m'a fait injuste. Andere können vielleicht sagen, dass Gott ungerecht ist. Aber Gott ist nicht ungerecht. Et on a eu une après-midi à Und l'eau. deswegen möchte ich am Nachtrag von Tout heute, ce qu'on a pensé en ça. dass wir zu den Amen. Gedanken Gottes gehen. Mais bien aimé, Meine Lieben, pendant ce temps, in dieser ganzen Zeit, la chose la plus importante que nous pouvons retenir, das Wichtigste, was wir behalten können, l'importance de la parole de Dieu. ist die Wichtigkeit des Wort Gottes. Même si tu es en train de traverser des moments très difficiles dans ta vie, Selbst wenn du durch schwierige Momente in dein Leben gehst, il faut comprendre que musst du verstehen, quel est l'importance de ce livre. was die Wichtigkeit dieses Buches ist. Beaucoup de gens, Viele Menschen ils n'arrivent pas à réaliser l'importance de la parole de Dieu. können die Wichtigkeit des Wort Gottes nicht realisieren. Mais vous savez que Aber wisst ihr, le livre le plus lu dans le monde, c'est la das Bible. meiste gelesene Buch auf der Welt ist die Bibel. Le premier livre qu'on a imprimé, Das erste Buch, was man gedruckt quand hat, l'invention il y a imprimé Bandaki, als man den Druck erfunden c'était hatte, la parole de Dieu. war das Wort Gottes. Nous vivons en Allemagne. Wir leben in Deutschland Si nous connaissons l'histoire, und wenn wir die Geschichte il y a kennen Gutenberg von Luther, qui est peut dans YouTube, geh auf YouTube qui est vérifier. Parce que le long, und geh und sieh nach. aujourd'hui, on ne prêche plus les choses comme que tu es en Afrique. Non. Aber heute predigt man nicht mehr so wie in Afrika, sondern wenn jemand hier etwas sagt, dann kannst du es nachgucken. Comment qu'on vérifie le long? Und wenn du heute Les nachgucken gehst, premiers livres qu'on a imprimés, c'était la Bible. dann würde man dir Amen. das erste Buch zeigen, was gedruckt wurde, die Bibel war. La Bible, on a traduit à peu près dans les 2500 langues. Und die Bibel wurde ungefähr in 2500 Sprachen übersetzt. Par an, je crois, non. Ici, il y a traduction de la Bible. On a la librairie, la Bible. Au moins, 40 millions. Und ich glaube, dass im Jahr, dass man dort, wo die Bibel gedruckt wird, ungefähr 40 Millionen Bibeln verkauft. La Bible. Nur die Bibel. Le livre le plus cher au sud du monde, Auch das teuerste Buch der c'est la Welt Bible. ist die Bibel. Pourquoi? Warum? Tous nos politiciens, Alle unsere Politiker ils ont la Bible derrière eux. haben eine Bibel zu Hause. Nos musiciens, Unsere quels que Musiker, soient chrétiens, egal ob quels que soient christlich mondains, oder auf ils ont la Welt, parole de Dieu. sie haben das Wort Gottes. Ils la lisent. Sie lesen sie. Même si on ne pas nganga, Selbst wenn du zu einem Hexer gehst, das erste, was der Hexer dir sagen wird, Mama, nga nasala kaka na iloba ya ich arbeite immer nur mit dem Wort Gottes. donc nganga basala na Bible na ye. Das heißt auch, der Feind hat Tout seine le Bibel. monde a sa Bible. Jeder hat seine Bibel. Tout le monde Jeder a sa Bible. hat seine Bibel. Le problème c'est dit, Das Problem ist, oh ben on va se reposséder. das, was man Si nous avons versucht, tous la même Bible, wenn wir alle die gleiche Bibel haben, et la chose la plus importante, ist das Wichtigste, c'est d'avoir la parole de Dieu. ist das Wort Gottes zu Ce haben. que nous lisons, Das, was wir lesen, ça ce sont des feuilles das sind nur Blätter et des papiers. und nur On a Papier. imprimé ça quelque Das part. hat man irgendwo gedruckt. Mais ce qui est plus important, Aber das, was am wichtigsten ist,
c'est la pensée de l'auteur. Amen. Ce qui est plus important. Das ist das Amen. Wichtigste. La parole. Das Wort. Ça, c'est ce qu'on appelle la révélation écrite. Das nennt man die geschriebene Offenbarung. C'est que Dieu, Das heißt, Gott il a révélé sa pensée aux hommes hat seinen Gedanken den Menschen et offenbart. les hommes ont commencé à écrire. Und die Menschen haben angefangen zu schreiben. Oh, Nzambe était peut-être comme Genèse, Und nicht Gott hat Genesis Apocalypse. geschrieben, Il a Offenbarung, utilisé des hommes sondern Menschen haben sie geschrieben. comme toi et moi. So wie ich und du. Mais ces hommes-là, Aber diese Menschen ils étaient poussés par l'Esprit de Dieu. wurden vom Geist Gottes geleitet. Tu peux avoir la Bible, Du kannst die Bibel haben, mais si tu n'as pas l'Esprit du aber wenn Créateur, du nicht den Geist si tu des n'as pas Schöpfers l'Esprit de hast, Dieu, wenn du nicht den Geist Gottes hast, cet livre, dann ist dieses Buch ça sera comme un roman. nur wie ein Roman. Mais pour comprendre, Aber zu il verstehen, faut avoir en toi musst du in dir l'Esprit de Dieu. den Geist Amen. Gottes haben. C'est le Saint-Esprit Alleine der qui Heilige peut nous Geist éclairer. kann dir erklären. Un jour, souvenez-vous, Eines Tages erinnert après la euch, résurrection de Jésus, nach der Auferstehung von Jesus, quand il s'est ressuscité d'entre les morts, als Jesus von den Toten auferstanden ist, événement, ça dit éparpillé partout. hat man Et überall il über parle sur sa gesprochen. Die résurrection, Menschen haben über seine Auferstehung même gesprochen, dans les groupes de ses disciples. selbst in seinen Jüngern. Mais un jour, Aber eines il y a ces Tages disciples. gab es diese Jünger. Jésus-Christ Jesus Christus avait les 12 apôtres. hatte seine 12 Il Apostel avait 72 disciples. und er hatte aber auch noch 80 Il Jünger. avait aussi la multitude de gens qui le suivaient. Er hatte 70 Jünger und er hatte noch viele Leute, die ihm gefolgt Parmi sind. les groupes de ces gens-là, Und in dieser Gruppe qui von diesen croyaient en Menschen, Jésus, die an Jesus geglaubt haben. disciples, Aber wenn man einen c'est Jünger an quelqu'un qui Jünger ruft, obéit à son maître. dann ist jemand, der seinem Meister gehorcht. Mais après sa Aber résurrection, nach seiner la Auferstehung Bible nous dit, sagt die il Bibel, y avait des disciples de gab Christ es 2 Jünger von qui Christus, marchaient die gelaufen sind dans le chemin de l'Emmaüs. auf dem Weg nach Maus Ils étaient découragés, und sie waren ils avaient entmutigt. des inquiétudes, Sie waren ils ne savaient pas entlassen quoi faire. und sie wussten nicht, was sie tun Ils sollen. parlaient entre eux. Sie haben unter sich Parce que gesprochen. dans l'époque-là, les gens marchaient à pied. Sind die Menschen zu Fuß gelaufen. Le seul moyen qui facilitait la marche des gens, Der einzige Weg, wie sie ihren Lauf vereinfachen konnten, il faut avoir la conversation dans le cours du chemin. mussten sie Kutschen haben. Ces gens-là, ils parlaient Diese Menschen haben gesprochen entre eux. unter sich. Alors, il y a une troisième personne Und es gab eine dritte Person, qui est apparue au milieu d'eux. die gekommen ist. Et les troisième personne-là, Diese dritte ils ont Person posé la question. hat ihnen die Frage gestellt, Pour discuter Nini. über was sprecht ihr? Ils ont dit, oh, Und sie haben gesagt, toi tu es un étranger, du bist einfach so tu ne jemand, sais pas. du weißt nicht, Et ceux qui sont passés ici, was hier passiert il y ist. a Jésus de Nazareth. Jesus von Nazareth, C'est que nous croyons à lui, an den wir glauben, qui pourrait nous délivrer der hätte uns sous befreien le können, pouvoir des Romains. unter der Macht Mais von il y a den Römern. cela 3 jours. Aber es sind 3 Ces choses Tage, sont passées ici. dass diese Dinge hier passiert Il y a sind. parmi nous certaines Und personnes unter uns gibt es qui sont partis à la tombe. die zu diesem Grab gegangen Ils sind n'ont pas trouvé und Christ. sie haben Christus nicht Ils n'ont pas trouvé gefunden. Jésus. Sie haben Jesus nicht gefunden. Ils ont rencontré. Und sie haben uns Il est erzählt, resté d'entre les morts. dass er auferstanden ist von den Toten. Pendant qu'ils discutaient entre eux, Und während sie diskutiert haben, les troisième homme là, hat diese dritte Person il a dit homme sans intelligence. hat gesagt, ihr seid Menschen ohne Intelligenz. Vous parlez des choses qui Ihr vous ne sprecht über maîtrisez pas. Dinge, die ihr nicht kennt. Vous ne savez pas. Ihr wisst nicht, Il fallait que ces choses s'accomplissent. dass diese Dinge passieren À mussten. commencer par Moïse Von Moses an jusqu'au prophète. bis zum Propheten Il fallait que les choses s'accomplissent. mussten die Dinge so Il passieren. a commencé à parler avec ses hommes. Und er hat angefangen, mit diesen Menschen zu sprechen. Pendant qu'ils s'approchaient, Und während sie weitergegangen sind, ils sont arrivés vers tard. sind sie am späten Il a voulu angekommen. avancer. Le troisième homme, il a voulu avancer. Und dieser dritte Mensch wollte Les gens les weitergehen. ont dit non. Und sie haben gesagt, nein, Est-ce que tu peux rester avec nous? kannst du mit uns bleiben? Il a resté avec eux. Und er ist mit ihnen geblieben. Ils ont préparé à manger. Sie haben Essen vorbereitet. Lorsqu'ils l'ont présenté à manger, Und als sie ihm das Essen gegeben il a haben, rendu grâce. hat er gedankt Il s'est donné. und er hat es ihm gegeben. Il est disparu. Und er ist verschwunden. Wow. Und die Menschen haben verstanden. Pendant que tout le temps, nous l'avons Das heißt, diese ganze Zeit, die wir mit dieser Pourquoi Person on a gelaufen besoin de sind, péter là? warum haben unsere Herzen nicht schon auf dem Mais Weg avant gestanden? même d'arriver là, Aber la Bible bevor wir dit dort angekommen sind, il les a sagt die ouvert Bibel, leur esprit dass er ihnen den Geist et geöffnet leur hat intelligence und ihre Intelligenz, pour qu'ils comprennent les Écritures. damit sie die Schrift verstehen. Ils ont réalisé que non. Und sie haben Pendant realisiert, que vous étiez
dans le cours de chemin. dass auf dem Weg, wo sie waren, Pourquoi pas tous ceux qu'on connaît qui? warum haben wir es nicht verstanden, mit wem wir gelaufen sind? Oh, les troisième personne là, Und diese dritte Person c'était le Jésus qui s'est war réveillé. Jesus, der von auferstanden ist. Mais c'était des aveugles. Aber sie waren Ils blind ne voyaient pas. und sie haben nicht Parce gesehen, que leur intelligence, weil ihre Intelligenz leur esprit und ihr Geist était enfermé. waren geschlossen. Il fallait que Christ Und es musste ouvre Christus leur intelligence ihnen die Intelligenz ouvre leur öffnen und esprit ihren Geist öffnen, pour qu'on comprenne les Écritures. damit sie die Schriften Pour verstehen. l'action là, Und das, was au passiert lieu de ist, qu'il a ouvert leur intelligence, sagt die Bibel, er hat ihre Intelligenz on la geöffnet. voit par rapport à la première naissance de l'enfant. Und man sagt, es ist so wie die erste Geburt des Kindes. Vous savez que lorsqu'une femme meurt au monde, Wisst ihr, wenn eine Frau gebiert, also ein Kind, lorsqu'elle met son premier enfant dans le und wenn monde, sie ihr erstes Kind auf die Welt setzt, le premier fils, ist das erste Celui Kind, qui ouvre der erste le chemin. Sohn, ist der, der den Weg öffnet. je crois que Matrice Abassi est encore fermée. Und ich glaube, dass die Geburt verschlossen ist. Moi, d'abord, t'as ma riboso. Und das erste Kind Il y a un formulat dans Matrice. ist das, was die Gebärmutter öffnet. C'est pas on nous voit ciment. Das ist alle, die danach Par contre, kommen. tout est déjà facile. Et ça est facilité. Das wird alles vereinfacht. C'est que le premier Das fils, ist das erste Kind. c'est la personne la plus importante même dans la famille. Amen. Weil es ist diese Person, Après, c'est la bonne à la die den Weg öffnet für andere. Ce que Bible est sur le Und baguette, die Bibel sagt, Christ a ouvert l'intelligence de ces gens. Christus hat die Intelligenz dieser Il a Menschen compris öffnet. que d'abord, Das heißt, er hat in quelque ihnen chose d'un nouveau, etwas Neues une geöffnet. nouvelle Ein compréhension neues Verständnis dans les choses de Dieu. in den Dingen Gottes. Oh, ma prière ce matin, Und mein Gebet an que diesem Morgen Dieu ist, dass ouvre Gott notre esprit, ouvre unsere notre Herzen intelligence, Amen. afin que nous comprenions sa parole. dass wir sein Wort verstehen können. Maintenant, on va lire la Bible. Und jetzt, wenn wir die Bibel lesen, On va lire la parole de Dieu. ich liebe dieses Buch. On va lire la parole de Dieu. Wir werden das Wort Deutéronome Gottes chapitre lesen. 4. 5. Buch Mose Kapitel 4. On va lire à partir du verset 1 Wir lesen von Vers 1 jusqu'au verset 9. bis Vers 9. Deutéronome 5. Buch Mose chapitre 4, Kapitel 4. verset 1. Vers À 1 bis 9. On va lire comment. Bon, on peut se mettre dans notre Bible. Moi, je vais lire en français pour Ich gagner werde du auf temps. Französisch lesen. Si vous avez votre Bible en allemand, Und wenn ihr eure Bibeln habt, dann könnt ihr folgen. suivez l'alerte. Oui. Deutéronome Chapitre 4, verset 1 à 9. 5. Buch Mose Kapitel 4, Vers 1 bis 9. On va lire la parole de Dieu. Wir lesen das Wort Gottes. Vous pouvez poser un peu de temps, si vous pouvez passer. Bien entendu. Je peux lire en espagnol. Ouais. Maintenant, Israël, écoute les prescriptions et les règles que je vous enseigne. Mettez-les en pratique afin de vivre et afin d'entrer en possession du pays que vous donne l'Éternel, le Dieu de vos ancêtres. Vous n'ajouterez ni n'enlèverez rien à ce que je vous prescris. Vous garderez les commandements de l'Éternel, votre Dieu, tels que vous les prescrivez. Vos yeux ont vu ce que l'Éternel a fait au Dieu Baal-Péor. L'Éternel, ton Dieu, a détruit du milieu de toi tous ceux qui avaient suivi Baal-Péor. Tandis que vous, qui vous êtes attachés à l'Éternel, votre Dieu, vous êtes aujourd'hui tous vivants. Voici, je vous ai enseigné des prescriptions et des règles comme l'Éternel, mon Dieu, me l'a ordonné, afin que vous les mettiez en pratique dans les pays dont vous allez prendre possession. Vous les respecterez et vous les mettrez en pratique, car ce sera là votre sagesse et votre intelligence aux yeux des autres peuples. Lorsqu'ils entendront parler de toutes ces prescriptions, ils diront, cette grande nation est un peuple vraiment sage et intelligent. Quelle est, en effet, la grande nation qui est des cieux, aussi proche que l'Éternel, notre Dieu, l'est de nous, toutes les fois que nous faisons appel à lui? Et quelle est la grande nation qui ait des prescriptions et des règles aussi justes que toute cette loi que je vous présente aujourd'hui? Seulement, fais bien attention à toi, veille attentivement sur toi-même tous les jours de ta vie, afin de ne pas oublier ce que tes yeux ont vu
et de ne pas les laisser sortir de ton cœur. Enseigne-les à tes enfants et à tes petits-enfants. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Prenez place, s'il vous plaît. Wir können uns setzen. On vient de faire la lecture dans le livre de Deutéronome. Wir haben gerade gelesen im 5. Buch Mose. Oh, Deutéronome signifie Und Was Deuteronom für Griechisch? bedeutet, Signifie- was kommt aus dem Griechischen? Deutéros, Deuteros, qui veut dire deuxième, das heißt zweites, et homos, und Omos, qui veut dire loi. was Gesetz heißt. Si on peut l'interpréter, Und wenn man es übersetzen kann, Deutéronome signifie dann heißt Deuteronom seconde loi ou la zweites Gesetz répétition de la loi. oder die Wiederholung des Gesetzes. Or, cette loi que nous venons de lire Und ici, dieses Gesetz, was wir gerade gelesen haben, c'est la parole que Dieu avait révélée à Moïse. ist das Wort, was Gott Moses offenbart Je crois que hat. nous connaissons tous l'histoire des enfants Ich d'Israël. glaube, wir kennen alle die Geschichte von den Kindern Moïse qui était Israels. leur libérateur, Moses, der ihr Befreier war, lorsqu'il les a libérés en Égypte, als sie befreit hat in Ägypten, ils sont arrivés au désert. sind sie in der Wüste angekommen. Dieu marchait avec ce peuple. Gott ist mit diesem Volk gelaufen. Comme Dieu connaissait le cœur de ce peuple, Und wie Gott das Herz dieses Volkes kannte, il a voulu instruire son peuple. wollte er dieses Volk eine Anweisung geben. Oh, tellement ce peuple vivait en désordre. Und als dieses Volk in Unordnung gelebt hat, Ils vivaient avec leur ancienne mentalité d'Égypte. haben sie mit ihrer alten Mentalität gelebt aus Ägypten. Parce qu'en Égypte, Weil in Ägypten ils étaient des esclaves. waren sie Sklaven. Ils faisaient des travaux durs. Und sie haben schwere Arbeit En geleistet. Égypte, ce peuple n'avait pas d'avenir. In Ägypten hatte dieses Volk keine Zukunft. Alors, lorsque Dieu les a libérés, Und als Gott sie befreit hat, arrivant en désert, als sie in der Wüste ils ont angekommen commencé sind, à vivre avec leur ancienne vie. haben sie angefangen mit ihrem alten Leben zu leben. Malgré ils étaient libres, Obwohl sie frei waren, mais en eux, aber in dans leur ihnen, esprit, in ihrem dans Geist, leur in mentalité, ihrer Mentalität, ils étaient toujours des esclaves du waren Pharaon. sie immer noch Sklaven fürs Pharaos. Lorsque les choses ne marchaient pas comme eux Und als voulaient, die Dinge nicht so funktioniert haben, wie sie es ils wollten, ont commencé à s'inquiéter. haben sie angefangen, sich zu kümmern. Un jour, ils ont dit même à Moïse, Eines Tages haben sie sogar zu Moses pourquoi gesagt, tu nous as libérés entre les mains du Pharaon? warum hast du uns aus den Händen des Pharaos befreit? Est-ce qu'en Égypte, on n'avait pas de tombeaux pour nous faire enterrer? Hatten wir in Ägypten keine Gräber, um begraben zu werden? Pourquoi nous mourons de faim dans ce désert? Warum sterben wir hier in dieser Wüste? Ils ont commencé à murmurer contre moi. Und sie haben angefangen zu murmeln gegen Alors Moses. Dieu a connaissant ce peuple. Und Gott, da er dieses Volk kannte, Un jour, il a appelé Moïse. hat er eines Tages Mose gerufen. Moïse, il est parti auprès du Seigneur. Und Moses ist zum Herrn Il a gegangen. resté 40 jours, 40 nuits dans sa présence. Und er ist 40 Tage, 40 Nächte in seiner Gegenwart gewesen. Sans boire, ni manger. Ohne zu trinken oder zu essen. C'est là où l'éternel Dieu Und es ist der Ort, an a dem commencé à enseigner à Moïse Gott angefangen hat, Mose. de lois et de prescriptions pour son peuple. Und er hat ihm Gesetze und Satzungen gegeben für Or, sein nous Volk. savons tous, Und wir wissen alle, Moïse a été élevé dans la sagesse des Égyptiens. dass Moses von Ägyptern aufgezogen wurde. Mais lorsque Dieu l'a appelé, Aber als Gott ihn gerufen hatte, pendant 40 ans, 40 Jahre lang, il était auprès de son beau-frère et de beau-père Jéthro. war er bei seinem Schwiegervater Jethro. Après 40 ans, Und nach il 40 est Jahren parti libérer les enfants d'Israël. ist er gegangen, um die Kinder Israel zu befreien. Lorsqu'il a quitté la maison de Pharaon, Und als er im Haus des Pharaos rausgegangen Moïse ist, avait l'âge de 40 ans. war Moses 40 Jahre alt. Pendant 40 ans, Und nach 40 Jahren lang il est prêté le troupeau de son beau-père. war er bei seinem Schwiegervater. Après les 40 ans, Und nach diesen 40 Dieu Jahren l'a fait retourner en Égypte hat Gott ihn nach Ägypten pour zurückgebracht, aller libérer son peuple. damit er sein Volk befreit. Arrivant dans le Und désert, als er in der Wüste angekommen comme ce ist, peuple vivait comme il voulait, seit dieses Volk in Unordnung lebte, Dieu a commencé à dire à Moïse. hat Gott angefangen zu Moses zu Dieu sagen. a commencé à dire à Moïse, à parler à Moïse. Er hat zu Moses gesprochen. Voici la manière par laquelle ce peuple doit vivre. Und er hat ihm gesagt, sieh die Art und Weise, wie dieses Volk leben muss. Parce que lorsque Moïse dit ces choses, Weil als Moses diese Dinge il s'est sagte, arrivé vers les 40e année dans les marches de la ist désert. ungefähr im 40. Jahr in der Wüste passiert. Ça veut dire il y a beaucoup de gens qui sont morts dans le Das heißt, désert. es gab viele Menschen in der Wüste Tous ces gens gestorben qui sind. revoltaient contre Dieu. All diese Menschen, die sich Die gegen sont Gott morts dans le revoltiert désert. haben, sind in der Wüste gestorben. Oh, Dieu, par rapport à son amour à Moïse, Und Gott mit seiner Liebe zu un Moses Dieu l'a proposé même à Moïse. hat er sogar zu Moses Il a dit gesagt. ceci, Moïse. Er hat gesagt, Moses, Moi, je sais que ich weiß, si tu continues toujours à faire confiance à ces peuples, wenn du diesem Volk weiterhin vertraust, tu ne vas pas arriver dans la destination. dann wirst du nicht am Ziel ankommen. Je te propose une chose. Und ich gebe dir einen Vorschlag. Je vais détruire tous ces peuples Ich werde all dieses Volk auslöschen. qui sont sortis de l'Égypte. Die
die aus Ägypten hinausgekommen Je vais sind. te faire une nouvelle génération Und ich werde dir eine neue Generation des schaffen hommes et des femmes von Männern und par Frauen, lesquels tu vas entrer avec et dans la destination. mit denen du ins Ziel hineingehen wirst. Moïse a refusé. Und Moses hat Nein gesagt. Il a dit non, Seigneur. Er hat gesagt, nein, Herr. Si tu fais cela, Wenn du dies tust, ces gens du monde vont parler. dann werden diese Menschen der Welt sprechen. Ces gens du monde vont parler Die Menschen der Welt werden que toi tu sprechen es incapable. und sagen, dass du keine Tu Macht les as hast, fait sortir de l'Égypte. dass du sie aus Ägypten Tu befreit hast, les as tout ce peuple dans le désert. um dieses Volk in der Wüste auszulöschen. Dieu a écouté Moïse. Und Gott hat auf Moses gehört. Dieu a dit à Moïse, ami, Und Gott hat zu Moses gesagt, Moïse, c'est pas grave. Moses ist nicht Mais schlimm, moi, je suis le Romo. aber ich möchte dir eine Sache sagen. Comme on sait, Nina, So wie du mich gebeten hast, tout ce que nous demanderons à Dieu, Dieu alle nous le donne. gebeten werden, gib Comme Gott. tu m'as demandé, So wie du mich gebeten je vais hast, te laisser ce peuple. wenn ich dieses Marche Volk avec lasse, eux. laufe mit ihnen. Mais moi, je sais Aber ich weiß, comment je vais rattraper ce peuple. so wie ich dieses Volk wieder kriegen werde. Oh, nous sommes désolés contre Nina. All die ungehorsam sein werden, ich weiß, wie wir enden werden. Moïse ne savait pas. Und Moses wusste Pendant qu'il nicht, continue à marcher, dass während er weiter il voyait lief, les gens tomber dans le désert. hat er die Menschen gesehen, wie sie gefallen sind in der Wüste. Menschen sind gestorben. Und man hat sie Un begraben. jour, Moïse, Eines Tages, es muss sogar die Männer haben gebetet. sa sagesse a compté nos jours. Und er hat gesagt, Herr, gib uns die Weisheit, unsere Tage zu Parce que les zählen. gens qui vivaient, Moïse vivait dans le désert. Weil die Tage, die Moses in der Wüste Il ne gelebt comprenait hat, pas die hat er nicht verstanden. comment ces gens, Wie diese Menschen, mes voisins, meine les Nachbarn, gens de ma die génération, Menschen meiner Generation, je les vois mourir dans le ich désert. sehe, wie sie sterben in der Wüste. Mais je vois tous au milieu de moi, Aber ich sehe mitten von vraiment uns une nouvelle génération. eine neue Generation. Les enfants qui sont nés dans le Die désert. Kinder, die in der Wüste geboren Les enfants wurden. qui ne connaissaient pas Die l'Égypte. Kinder, die Ägypten nicht kannten. La nouvelle génération Die neue qui Generation, naissait dans le désert. die in der Wüste geboren wurde. S'il regarde à côté de lui, Und wenn er auf die Seite il sieht, voit seulement des hommes. da sehen wir nur zwei Männer, Ils sont devenus aussi des vieux. die auch alt geworden sind. Il voyait Josué Der hat Joshua et il gesehen voyait aussi Caleb. und er hat auch Kaleb Mais gesehen. à la fin de son jour, Aber am Ende seiner Zeit Moïse a commencé à dire ces choses hat Moses angefangen, diese Sachen zu sagen. à la nouvelle génération Zu der neuen Generation. en disant ceci. Und er hat gesagt, Écoutez, hört zu. écoutez la parole de Dieu. Hört zu, das Wort Maintenant Gottes. Israël, écoutez les lois et les ordonnances que je vous ai enseignées. Jetzt Israel, hört die Gesetze, die ich euch Mettez-les gelehrt en habe, pratique und setzt sie um, afin que vous viviez. sodass ihr leben Et könnt. que vous entrez en possession du pays que l'Éternel vous donne. Und dass ihr Besitz bekommt von dem Land, was der Herr euch geben wird. C'est Dieu de vos pères. Der Herr von euren Vous Vätern. n'ajouterez rien Ihr werdet nichts à dazu ce que je tun vous ai prescrit. von dem, was ich euch Et gegeben vous ne habe. retrancherez rien. Und ihr werdet nichts weg. Mais vous le observerez les commandements de l'Éternel votre Dieu. Aber ihr werdet nach den Gesetzen Tel dieses que Herrn je vous leben, ai les prescrit. so wie ich euch gegeben habe. Ndenge nakomeli bino. So wie ich es euch aufgeschrieben habe. Bokobakisa te. Ihr werdet nichts dazu tun. Bokolongola te. Ihr werdet nichts Mais weg. bokosala ndenge nga Aber ihr werdet es nalakisi bino. genauso tun, wie ich es euch gezeigt Soki habe. bolingi bovivre. Und wenn ihr leben Soki möchtet, bokota na destination. wenn ihr in das Ziel ankommen Voici la möchtet, manière par laquelle dann seht die Art und Weise, vous allez wie vivre. ihr leben werdet. C'est que ces lois Das heißt, diese Gesetze ne venaient pas à un institut public. sind nicht von einem biblischen Institut C'est gekommen, loin. sondern Ne diese venaient pas à Gesetze une université de ce monde. kamen nicht von einer Universität Ces dieser lois Welt. Diese ne venaient Gesetze pas à l'Égypte. kamen nicht von Ägypten. Ce n'était pas la sagesse des Es Égyptiens. war nicht die Weisheit der Ägypter. Mais ici, Aber hier c'est dans un ordre élevé. ist es von einer Ordnung, die von oben kommt. Parce que Moïse, Weil Moses il a pris la loi hat das Gesetz dans genommen la présence de Dieu. aus der Gegenwart Gottes hinaus. C'est que Dieu parlait à Das Moïse heißt, Gott hat zu Moses gesprochen. pendant 40 jours. 40 Tage 40 nuits. 40 Nächte lang Dieu montait à Moïse hat Gott Moses gezeigt, comment son peuple doit vivre. wie sein Volk leben soll. Il a commencé à dire à Und Moïse, er hat angefangen zu Moses zu vous sagen, n'aurez pas d'autre Dieu devant ma ihr face. werdet keinen anderen Gott vor mir haben, Car je suis l'Éternel. weil ich der Herr bin. On ne peut pas me représenter Man kann mich nicht par un repräsentieren objet von einem Objekt sur la terre auf der ou bien dans Erde le ciel. und auch nicht in den Mais Himmel. vous ne pouvez pas voir devant ma face une image taillée. Und ihr könnt nicht von mir euch ein Bild machen, die Art und Weise, wie ihr leben Vous allez werdet. respecter mes sabbats. Ihr werdet meinen Sabbat heiligen. Vous allez honorer vos papas. Ihr werdet eure Eltern ehren. Tu ne compétent pas l'adultère. Du wirst nicht Unzucht betreiben. Tu ne peux pas parler mal de ton prochain. Du kannst nicht schlecht von deinem Nächsten sprechen. De ces 10 commandements, Das heißt, diese 10 Gebote c'était les bases waren die Basis, que Dieu donna à Moïse. die Gott zu Mose gegeben hat. À part les 10 commandements, Abgesehen von den 10 Geboten il y avait au moins 613 articles qui gab es noch accompagnaient les 613 commandements. Artikel, die mit den 10 Geboten gekommen Je ne sind. sais pas si nous avons des juristes parmi nous. Und ich weiß nicht, ob wir Anwälte haben Il y a unter toujours uns. des lois. Es gibt immer On a Gesetze. dit Man sagt, l'article 52. Si vous lisez l'article
article 52, Wenn ihr den Artikel il y a tous 52 les sous-points. da gibt es immer Unterpunkte, Ouais, ça, on l'a là. die damit folgen. C'est que même Israël, Und sogar ils Israel avaient les 10 commandements. haben 10 Gebote. Tu ne commettras pas l'adultère. Du wirst nicht Ehe brechen. Cela veut dire, Das heißt, à part, tu ne commettras pas l'adultère, abgesehen von mais dans Ehebrechen, ces détails, heißt in den Details, tu ne peux pas aller auprès des fils de ta femme. du kannst nicht zu den Kindern deiner Frau gehen. Tu ne peux pas aller auprès de ta tante. Du kannst nicht zu deiner Tante gehen. Les choses qui suivaient ces 10 Es commandements. gibt Dinge, die mit diesen 10 Geboten Parmi gekommen ces sind. choses-là, c'est des articles Und unter 613. diesen Artikeln waren 613. Alors ici, Moïse, il a commencé à dire, Und hier hat Mose angefangen le zu manière sagen, par laquelle je vous ai prescrit, die Art und Weise, wie es vous geschrieben allez wurde, obéir à ces choses. werdet ihr diesen Dingen gehorchen. Écoutez, Hört zu. vos yeux ont vu ce que l'Éternel a fait à l'occasion de Baal-Péor. Eure Augen haben gesehen, was der Herr mit Baal Peor gemacht L'Éternel hat. ton Dieu a détruit du milieu de toi tout ce qui était allé après Baal-Péor. Und Gott hat all die ausgelöscht, die zu Baal Peor gegangen waren. Et vous, Und ihr, qui vous êtes attachés à l'Éternel votre Dieu, die an dem Herrn anhängen, vous êtes aujourd'hui tous vivants. ihr lebt heute noch. C'est qu'il y avait des gens qui mouraient, Das heißt, es gab manche, die gestorben mais sind. ceux qui étaient attachés à l'Éternel. Aber die an Oh, Gott parce qu'ils vertraut avaient haben, confiance. die Gott vertraut haben, Par contre, c'est qui n'a pas mouru. die sind Amen. im Leben geblieben sind. Voici, Seht, je vous ai enseigné les lois, ich habe euch die Gesetze gelehrt. les ordonnances. Die Satzung, Comment? Comme l'Éternel, mon Dieu, me l'a commandé. so wie der Herr, mein Gott, es mir geboten hat. Comme l'Éternel Dieu m'a commandé, So wie Gott es mir je vous geboten enseigne hat, ces lois. so habe ich euch gelehrt. Afin que vous les mettriez en pratique. So dass ihr sie umsetzt. Où? Dans les pays dont vous allez prendre possession. Wo? In dem Land, das ihr besetzen werdet. Ça veut dire qu'ils allaient quelque part. Das heißt, sie sind an einen Ort Ils gegangen vont aller prendre la possession und du sie pays. werden dieses Land besetzen. Mais lui, Moïse, Aber er il savait Moses, que lui, il ne va pas aller. er wusste, dass er Il nicht va pas ankommen traverser de wird. l'autre côté du Er chemin. wusste, dass er nicht auf die andere Parce Seite que des Dieu les Jordans kommen avait déjà wird. dit. Weil Gott es schon ihm zum Toi, gesagt tu resteras hatte. ici dans le Du désert. wirst hier in der Wüste bleiben. Mais la nouvelle génération, Und die neue ils vont Generation, y aller. die werden Mais gehen montrer à elles la manière qu'ils vont vivre. und zeige ihnen die Art und Weise, wie sie leben sollen. Verset 6. Vers 6. J'aime ce verset. Ich liebe diesen Vers. Écoutez. Vous le observerez et vous le mettrez en pratique, car ce sera là votre sagesse et votre intelligence Amen. aux yeux de peuple qui attendront parler de toutes ces lois et qui diront, cette grande nation est un peuple absolument sage et intelligent. Bien aimé, Meine Lieben, la parole de Dieu me donne l'intelligence das Wort Amen. Gottes gibt Intelligenz et la sagesse. und Amen. Weisheit. Cette intelligence, Diese Intelligenz, cette sagesse, diese Weisheit, les jeunes, parce qu'on a Guinée absoluté. die kriegt man nicht im Gymnasium. Oh, et ça, parce qu'on a 4 ensemble. Das kriegt Amen. man nur aus dem Wort Gottes. C'est que, ah oui, ça m'a livre, Das heißt, hier brauchst du nicht viele Bücher. mais l'esprit à mon Dieu, vous allez éveiller, Aber der Geist, der vous wachsam allez ist, disposer, der bereitgestellt selon ist, l'éternel Dieu. und der Herr, Car Dieu est esprit. da Gott Geist Et ist, Dieu qui est esprit, und Gott der il Geist va ist, communiquer à ton esprit. der mit deinem Geist Il sprechen va wird. ouvrir ton esprit Und er wird deinen Geist öffnen, afin que tu comprennes les choses sodass du die Dinge que les autres verstehst, ne peuvent pas die comprendre. andere nicht verstehen können. Afin que tu fais des choses Sodass du Dinge que les tust, gens ne peuvent pas te comprendre. die Menschen nicht verstehen. C'est pour ça que vous voyez dans la vie, Deswegen seht ihr im il y a Leben, certaines gens, gibt es manche vous Menschen, pouvez les voir, du kannst sie un sehen, grand papa, ein großer Vater, elle est en train de suivre une petite fille. der einem kleinen Mädchen Elle peut folgt, être à l'âge de sa fille. kann sogar im Alter seiner Tochter sein. C'est une folie. Das ist eine Verrücktheit. Pourquoi? Warum? Son intelligence Seine Intelligenz est bloquée. ist blockiert. Asa na mama Sony, on demande à ma nini. Er macht Mama peinliche Sony. Dinge. Alter Mann, Ah, on s'en va Gamouya. Ja, er macht Sony. peinliche Dinge. Oh, mama Sony, ça en place dans le sac. Und bestimmte Dinge tut man nicht, weil auch Menschen sind. Parce que l'intelligence d'ailleurs. Weil seine Ja, Intelligenz bloqué. blockiert Amen. ist. À cause de ma diplôme, il y a ma université en Kili. Er kann Diplome haben von allen Lorsqu'il Universitäten fait dieser ces Welt. choses Aber wenn er diese Dinge au tut, sein de l'éternel, im Augen vom Herrn, Asa Soba. ist er dumm.
fange nochmal vous an. le observerez, vous le mettrez en pratique, car ce sera là votre sagesse et votre intelligence. Intelligence. Amen. Ou aux yeux de tous ces peuples qui entendront parler de ces lois et qui diront, cette grande nation est un peuple absolument sage et intelligent. Amen. Mais, Meine Lieben, il faut que les gens qui ne connaissent pas Dieu die Menschen, die Gott nicht kennen, commencent à admirer ceux qui connaissent Dieu. müssen die Amen. anerkennen, die Gott kennen. Amen. On ne peut pas venir à Du l'église, kannst nicht in die Gemeinde kommen se comporter comme les gens du monde. und dich verhalten wie die Menschen der Welt. Ces gens qui ne viennent pas à l'église, Die Menschen, die nicht in die lorsqu'ils Gemeinde te kommen, voient, wenn sie dich sehen, tu n'as pas besoin d'avoir avec toi une grande Bible. du musst nicht eine große Bibel mit dir tragen. C'est-à-dire qu'ils te voient, Das heißt, sie sehen ta manière dich, de vivre, deine Art und Weise, ta wie du manière de lebst, se comporter. deine Art und Weise, wie du dich Je dis verhältst. non, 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 Und non, non. sag nein. Quelle est cette femme? Wer ist diese Frau? Quelle est cette fille? Wer ist dieses Mädchen? Quel est cet homme? Wer ist dieser Mann? Au niveau de sa sagesse In seiner et Weisheit d'intelligence. und seiner Intelligenz. Il continue à dire au peuple. Und er sagt weiter zum Volk, Verset 7. Vers 7. Quelle est en effet la grande nation qui a des dieux aussi proches que l'Éternel, notre Dieu, l'un de nous, toutefois que nous l'évoquons. Et quelle est la grande nation qui ait des lois et des ordonnances justes, comme toutes ces lois que je vous ai présentées aujourd'hui. Seulement, écoutez, c'est un avertissement. Seulement, prends garde à toi-même et veille attentivement sur ton âme tous les jours de ta vie. Amen. De peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues. Ces peuples avaient une expérience. Ils ont vécu des choses. Dieses Volk hat Dinge erlebt. Malgré qu'ils étaient nés dans le désert, Obwohl sie in der Wüste geboren ils waren. ont vu des choses. Aber sie haben Dinge erlebt. Ils ont vu leurs voisins, Sie haben gesehen, wie ihre peut-être Nachbarn, leurs oncles, vielleicht ihre Onkel, qui s'est allé s'agenouiller devant le Baal Péoul, sie gegangen sind, vor Baal Peor niederzukriegen, les corrompus. die korrupt waren. Comment ces gens sont arrivés là? Wie sind diese Menschen da angekommen? À cause de Balaam. Alleine wegen Balaam, Balaam. Balaam qui était un grand prophète. Balaam, der ein großer Qui Prophet avait war, enseigné au roi de Moab et de Moab der in der Zeit von de dem tous ces König von peuples Moab qui war, ont leur Dieu. der den Weg zerstören wollte. Il faut créer certaines choses. Und du musst manche Dinge C'est erschaffen, pour ça qu'ils ont accepté par nous. die machen, damit Gott sie nicht Pendant akzeptiert. qu'ils marchaient dans le désert, Und während er in der Wüste gelaufen parce qu'ils ist, avaient des voisins, ils avaient das des heißt, filles er qui hatten traversaient. Nachbarn, Menschen, die gegangen sind, durch Städte, die gelaufen sind. Il y avait une série, tous ces gens-là, Und es gab eine Zeit, wo all diese Menschen gegangen sind, um die Frauen der Gäste zu nehmen. dans le Nombre chapitre 25, au coupon de Mamambo, c'est qu'un In jour, diesem Nummer Kapitel 5, da wirst du sehen, ein jeune homme, eines Tages ein junger il Mann est venu avec une femme de Moab. ist mit einer moabitischen Frau En plein gekommen. jour, Am Tag, pendant que les gens mouraient, als die Menschen gestorben sind, il a entré avec cette femme dans sa tente. ist er mit dieser Frau in sein Au yeux de tout le monde. vor den Augen von allen. Il y avait un jeune homme Es gab qui einen était jungen Mann, entré dans une grande colère. der sehr wütend war. Il est entré là-bas, Und er ist in dieses Zelt il a tué hineingegangen. l'homme ainsi Er que la hat femme. die Frau und den Mann getötet. Vous savez, Wisst ihr? il y a certaines choses Es gibt manche Dinge, que nous acceptons dans nos églises. die wir in unseren Gemeinden Comme nous akzeptieren. n'avons pas découragé Da wir keine Menschen haben, die les mutig gens qui peuvent sind, se lever, Menschen, die aufstehen mais können dire, ça c'est non, und c'est sagen, contre la Bible. nein, das ist gegen die Bibel. Mais souvent, Aber oft nous participons machen wir aux auch gens qui détruisent les œuvres de Dieu. mit den Menschen, die das Werk Gottes zerstören. Quelqu'un qui ne fait pas l'église, Jemand, der nicht in die Gemeinde qui kommt n'a pas raison de venir, pourquoi il y a une absence là, und er sagt nicht, warum er nicht mais kommt, ton meilleur ami, aber dein bester Freund ist diese Person. mais ce jeune homme Und dieser junge Mann a dit non. hat gesagt, Pendant que nein, les gens meurent ici, während die Menschen hier sterben, ils commencent à se mettre encore. machst du auch noch die Dinge extra. Tant que bon mabango, Und als er sie getötet hat, quand on a jamais quitté, Amen. quand on a jamais stoppé, hat die Wut Gottes aufgehört. et ça va plus mon chouchou. Es gibt manche Sachen, Ça va nous encourager. Gott sucht Amen. nach mutigen Menschen. Bateau va le non. Die Menschen, die Nein sagen werden. Pendant que tout le monde comme tout le monde. Während alle Menschen so wie alle sind, Là, on a besoin à battre. aber braucht On Gott va Menschen, dans la différence. die Il y a tout Unterschied le machen monde werden voilà. von all diesen Menschen. Même au milieu des serviteurs de Selbst Dieu. inmitten
von Dienern Gottes, in den Gemeinden, in der Mitte von Christen, braucht Gott Menschen und Männer und Frauen, die leben werden. Non selon le principe de ce monde, Nicht nach den il faut Prinzipien que dieser selon le principe de Welt, l'être aber nach créateur. der Veille sur toi-même. Wache über dich selbst. Quand tu veilles sur toi-même, Wenn man sagt, wache über c'est que dich, yo moko ozana le kenge pour na yo. das heißt, wache über dich. Avant que juger bato mosusu, Bevor dir die anderen richten, aber seh dich an. yango Christ na ye lui. Und deswegen, als Christus gekommen Parce ist und gesagt hat, que on a paille, wie kannst du den ko eza Splitter na liso ya frère na yo, im Augen von deinem Bruder entfernen on la poutre eza liboso na yo. und du den Balken nicht siehst, den du vor deinen Augen hast? Oyi poutre eza ni. Wisst ihr, was ein Balken ist? Oyi ba tableau bato ba dessinaka. Siehst du dort, wo Menschen schreiben? Oza yo moto munene wana. Tout ça va être exemple, pesa na exemple moi. Ein Beispiel. Oyo eza mokie. Das C'est ist poutre klein. eza kwa ke. Tableau moko munene. Aber ein Balken ist wie eine große Tafel, Eza liboso no boye. die vor deinen Augen ist. Yo ko kolongola ngo te. Du kannst sie nicht wegtun. Mais ozo kolongola oyo donc moi li Splitter. poutre. Donc c'est que moi eloko moko mokie. Aber du nimmst einen Continue kleinen ba Splitter na liso muninga. Yo aus so dem mona. Augen von jemand anderem. Das siehst du. Poutre eza liboso na Aber yo. den Balken, den du vor deinen Augen hast, den siehst du nicht. Comment tu que on mona passer la main? Wie kann es sein, dass ich Soki Passer naza Rama na sehe, tableau moko eza liboso na aber yo. wenn ich eine Tafel vor mir habe, Pona mona passer la main. damit ich Passer Rama gut sehen kann, Pona longola ngo boye. muss ich es wegtun. C'est mana komona yo. Und dann mache Amen. ich Donc es. OK. Deswegen Avant de weißt du, juger les autres, bevor du die anderen il va se richtest, juger toi-même. musst du es selbst als richten. Ozo fina yo, Du siehst dein Leben otanya ngo boye. und du siehst es an. Nanza, Mit Gott nanga, und ich. amone za ndenge. Wie ist die Harmonie? Soki yo nanza boza na harmonie Wenn te, du und Gott keine Harmonie habt, oza na droit te. hast du kein Recht, Ya juger les autres. andere zu Amen. richten. Ici c'est comme Moïse, Hier Moses avec son valeur ya kozalela. gibt ihnen die Werte, wie sie sein müssen. Pour vous aller intelligent, Du musst pour intelligent vous aller sein. sage. Du musst weise sein. Pour vous selon ma principe ya likolo. Und ihr müsst nach den Prinzipien von oben leben. Christ en maye, Christus, als er gekommen ist, hat vous êtes dans le monde, er gesagt, ihr seid in der mais Welt, vous n'êtes pas de ce monde. aber ihr seid nicht in Amen. der Welt. Lorsqu'il s'est venu, Als Christus gekommen ist, il a dit aux gens, hat er zu den Menschen gesagt, moi je ne suis pas venu abolir la loi. ich bin nicht gekommen, Mais je suis um venu das pour Gesetz l'accomplir. zu Amen. zerstören, sondern ich bin gekommen, um es auszuführen. Si vous avez dit, Wenn ihr gesagt habt, vous ne commettez point d'adultère, dass ihr nicht mais moi je vous dis, sage ich euch, celui qui regarde une femme derjenige, der eine pour Frau la anzieht, convoiter, und il ihr a déjà gefällt, commis l'adultère avec der hat schon la Ehe in seinem Herzen. On nous a dit, Er hat uns gesagt, tu ne tueras pas. du wirst nicht töten. Mais moi je vous dis, Aber ich sage euch, celui qui se met en colère derjenige, der Wut contre hat son prochain, gegen seinen Nächsten, il a déjà tué son prochain. der hat seinen Amen. Bruder schon getötet. C'est que pour Christ, Das ist für Christus. il enseignait aux gens Er hat die Menschen les gelehrt, choses parfaites. perfekte Dinge gelehrt. Pour Christ, Für Christus ce n'est pas question d'avoir avec toi un grand livre, war es nicht die Frage, dass du ein mais c'est gutes question Buch hast, que sa loi aber es ist, dass doit dein être écrite Gesetz dans ton cœur, in deinem dans Herzen ton geschrieben sein esprit, muss, in dans deinem ta Geist, pensée. in deinen Gedanken. C'est ta façon de Das vivre. ist deine Art und C'est Weise ta zu manière leben. de vivre. Deine Art und Weise zu leben. Tu vis comme ça. Du lebst so. Et aujourd'hui, Aber heute nous voyons des gens, sehen wir Menschen, des hypocrites. Heuchler. Lorsque je dis un hypocrite, Und wenn ich sage ein Heuchler, comprenez-moi la chance de toujours la comme beauté. dann sehe ich es nicht so, wie wir es immer so nehmen. Mais lorsqu'on a employé ce mot, Sondern, aber als dieses parce que Wort c'est Jésus qui eingesetzt parlait hat, ces choses. weil es ist Jesus, der diese Dinge Dans son gesagt époque. hat. In seiner Zeit. Lorsqu'on parlait à quelqu'un qui est un hypocrite, Wenn man sagt, dass jemand ein Heuchler les ist, hypocrites c'était des acteurs de théâtre. dann waren die Heuchler Schauspieler. Oui, on a dit à l'autre, So wie man heute il y sieht. a beaucoup de bamangobo, bamangwaou, bangadiadia. Wenn ihr diese ganzen Schauspieler seht, Bah ça va hypocrite. das heißt, sie sind Heuchler. Pourquoi ils sont des Warum hypocrites? sind sie Heuchler? Parce qu'on leur donne des rôles à jouer. Weil man ihnen Rollen gibt, die sie spielen. Mais attendez-moi, Aber er ist nicht so. c'est un papa respectueux. Das heißt, er Il a ist ses ein enfants à la Vater, maison. den man Il respektiert. élève bien sa Er hat femme. seine Kinder, er liebt seine Frau. Mais lorsqu'on leur donne un rôle à jouer, Aber wenn man ihm eine Rolle gibt, die er spielen soll, il peut être un papa méchant. dann kann er ein schlechter Vater sein. Il est seulement un rôle. Es ist nur eine Rolle. Après ce rôle-là, Und nach dieser il devient Rolle normal. wird er normal. Sur Christ, lorsqu'il appelle les gens des hypocrites, Aber wenn Christus die Menschen c'est dans nos églises. das heißt, in unseren Nous avons Gemeinden des gens haben wir qui Menschen, prient avec nous. die mit uns Ils beten, sont des acteurs de die théâtre. aber Schauspieler sind. C'est vrai. Ils font des choses. Sie tun Dinge, Quand tu les vois, wenn du sie siehst, tu ne sais pas. weißt du Est-ce que nicht, c'est lui? ist es er Oui, c'est pas lui. oder ist es er nicht.
Halleluja. Mais lorsqu'il part dans sa maison, Aber wenn nach Hause geht, sa voisine est plus proche. ist sein Nachbar, Ah, mais ça t'a monté. den sagt er nicht mal Hallo. Tu es un hypocrite. Du bist ein Heuchler. Sie hören nur. Après, quand ils vont sortir ici, Und danach, wenn sie rausgehen, oui, on va dire, vous, weißt du, was man gepredigt hat? les passeurs à lobby. So wie der Pastor einmal L'autre, gesagt il n'a hat. moins signé. Der arbeitet mit seiner Frau. Donc, il est en train. Wir waren im Zug. Ma comme nous, ça lobby. All das, was er gesagt hat, Il y a un autre soleil, il n'a moins signé. das habe ich mit seiner Frau besprochen. Les gens fonctionnent comme ça. So funktionieren die Menschen. Mais lorsque on demande à lui, Aber wenn man sie fragt, j'ai le Saint-Esprit. ich habe den Heiligen Geist. Tu as le Saint-Esprit. Du hast den Heiligen Geist. Mais tu sais pas que les pasteurs Amar aussi, il a le Saint-Esprit. Aber du weißt nicht, dass der Pastor aber auch den Heiligen Geist hat. C'est l'Esprit qui vit en toi. Das ist der Geist, der C'est in le dir même lebt. esprit Ist der gleiche qui Geist, vit avec les pasteurs. der auch mit dem Pastor lebt. Lorsque toi tu fais tes Und choses-là, wenn du deine Dinge tust, der l'Esprit de Dieu te voit. Geist Gottes sieht Il dich. te connaît. Und er kennt Il dich. sait la manière par laquelle tu es en train de vivre. Und er weiß die Art und Weise, wie du lebst. Le même esprit là, Und der gleiche il Geist va inspirer à son serviteur. wird seinen Diener Voici la inspirieren. manière par laquelle tu Siehe vas die prêcher Art ma und Weise, wie parole. du mein Wort predigen wirst. Moi je ne te connais pas. Ich kenne dich nicht. Mais ce que je dis ici, Aber das, was ich hier sage, tu es concerné. du weißt es. Tu sais que toi tu es Du weißt, dass ou du d'un théâtre. ein Schauspieler bist. Tu lis autre chose, Du liest andere Dinge, mais tu vis autre chose. aber du lebst etwas anderes. Pour que vous deveniez un peuple intelligent et sage. Damit ihr ein Volk intelligentes und weiches Volk werdet. Amen. Setzt diese Dinge um. Un texte dans le Nouveau Testament pour clôturer. Und wir lesen noch im Neuen Testament, um zu beenden. Jacques chapitre 1. Jakobus Kapitel 1. Jacques chapitre 1. Verset 22. Vers 22. Écoutez. Dazu. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter, en vous trompant vous-même par des faux raisonnements. Car si quelqu'un écoute la parole et ne la met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel et qui, après s'être regardé, s'en va et oublie aussitôt qu'il était. Mais celui qui aura plongé les regards dans la loi parfaite, la loi de la liberté, et qui aura persévéré, n'étant pas un auditeur oublieux, mais se mettant à l'œuvre, celui-là sera heureux dans son activité. Amen. Amen. Vous comprenez? Habt ihr es verstanden? Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter. C'est que Das vous ne heißt, bornez pas à écouter des informations. ihr sollt nicht auch in diese Worte C'est que Jacques chapitre 1, verset Jakobus 22 1, à 20. Vers 22 À 27. bis 25. Jacques Nouveau Testament. Jakobus Neues Après Testament. Hébreu. Nach Jacques. Hebräer, Jakobus. So Jacques a dit passer l'église. Jakobus war ein Pastor. C'est que à mon avis, à terre, à terre, nyosho. Das heißt, er hat Dinge predigt. Wir haben früher gepredigt. Wir haben alle Predigten gepredigt. Und die Menschen haben viele Informationen. Und wie du da bist, nach hier, hast du YouTube. Du hast du sammelst immer nur Informationen auf. Und das hat dein Leben zerstört. Du weißt nicht, was du tun sollst. Und anstatt dass du viele Dinge hörst, sagt Gott nur eins. Das, was du heute hörst, setz es um. Change ta vie. Ändere dein Leben. Lis ta Bible. Lese deine Prie. Bibel. Bete. Demandez la sagesse. Amen. Und frage Demandez l'intelligence. Bitte um Et prends Intelligenz. la décision Und nehme die Entscheidung, de ne plus commettre certaines choses dans la vie. nicht mehr einige Dinge in deinem Leben zu tun. Die Bibel sagt, Celui qui ne met pas pratiquer, derjenige, der es nicht il est umsetzt, comme quelqu'un qui est en train de regarder dans un miroir. ist wie jemand, der in den Spiegel guckt. Fais-le maintenant son combat. Le long on a longtemps passion à comprendre. Ich wollte, als ich es gelesen habe, ich habe verstanden, Tant que tu as dit la table, dass wenn wir in den Spiegel sehen, au moins on va y aller nous news. dann siehst du all deine Fehler. Mais il faut l'ongouer. Aber wenn du einmal weggehst, Au sein. dann vergisst du. Parce qu'il t'a dit que permettre yo. Weil der Spiegel On a erlaubt dir, raboter bien tout dass du ça. hier siehst, dass du dich nicht geschminkt hast. Deine Haare sind da hochgegangen. So tant que yo déplacer. Aber wenn du weggehst, Ne va pas comment on a bon. so wie du es gesehen hast, Comment on a soumis. siehst du nicht mehr. Sur le Bible le Bible. Und die Bibel sagt, Mon toi ça le banza na pratique. derjenige, der das Wort Gottes Asa umsetzt, mutu yo akendaka.
chercher. Donc, à côté de la profondeur. Ist derjenige, der die Tiefe geht. Das ist heute die Predigt. Du gehst nach Hause, du nimmst diese Bibelpassage und du liest sie noch einmal. Du betest darüber. Das heißt, du bittest den Heiligen Geist, dass er dir hilft. Und diese Person ist glücklich in all ihren seinen Sachen. Christ hat eine Lehre gegeben. Celui qui écoute ma parole Derjenige, der mein Wort et qui les hört met en pratique. und der dies Il est umsetzt. comme quelqu'un qui est en train de construire sa maison Er ist sur le jemand, roc. der ein Haus auf einem Stein baut. Quand on parle de la maison, Und wenn man von einem Haus on ne spricht, parle pas de ces bâtiments. dann spricht man nicht von diesem Gebäude, On parle par rapport à notre sondern wir vie, sprechen à über notre unser style de vie. Leben, unsere Art La und Weise manière zu que leben, tu es en train d'écouter die la Art parole. und Weise, wie du das Wort Gottes C'est la hörst, même manière que tu vas bâtir ta ist vie. die Art und Weise, wie du dein Leben aufbauen Parce wirst. que tu es la maison de Dieu. Que tu vis avec, en la communion avec le Saint-Esprit, Und damit du mit dem Heiligen Geist in tu Einklang dois lebst, conformer ta vie par rapport musst du dein Leben nach Amen. Amen. à la parole de Dieu. dem Wort Gottes aufbauen. Tu ne peux pas vivre en la contradiction. Du kannst nicht gegen das Wort leben. Lorsque tu ne comprends pas quelque chose, Das heißt, wenn du etwas nicht verstehst, oui, c'est bien. Je ne dann sagst comprends du, pas. ja, ist gut, ich verstehe es nicht. Mais peut-être demain, je vais le comprendre. Aber vielleicht werde ich es morgen verstehen. Mais pour comprendre ça, Aber damit du es il verstehst, faut avoir la volonté. musst du den Willen haben. Il y a beaucoup de gens, Es gibt viele Menschen, c'est pas ça la bonne volonté. das heißt, ich habe keinen Willen. D'abord, une seule Ich remonte. möchte dir etwas sagen, um zu beenden. Vous savez que le salut est gratuit. Hein? Wisst ihr, dass die Rettung ist umsonst? Salut est ali. Gratuit. Amen. Rettung ist kostenlos. Mais pour arriver à la maturité, Aber damit du in Reife c'est la erlangst, gratuité. ist nicht gratis. Pour arriver à la connaissance, Damit du in Wissen c'est la gratuité. ist nicht gratis. Il faut investir. Du musst investieren. Tu vas investir ta vie, Du musst dein Leben investieren, ton argent dein Geld et ton temps. und deine Amen. Zeit. Wenn ich zu Hause, wenn ich Bibel habe, dann kaufe ich immer weiter. Ich kaufe sie nicht nur für mich, sondern ich kaufe sie für meine Enkel. Weil hier hat man gesagt, meine Kinder kennen schon das Wort Gottes. Meine Enkel habe ich noch nicht gesehen. Aber mein Gebet ist, dass die Enkel meine Liebe kennen. Dass sie das Leben kennen. Weil das Leben ist. Die Bibel sagt, der Mensch lebt nicht vom Brot, aber der Mensch lebt von all dem, was aus dem Mund Gottes hinauskommt. Das heißt, das, was aus dem Mund Gottes hinauskommt, ist das, was das Leben ist. Wisst ihr warum? Denn als die Menschen von Israel in der Wüste gelaufen sind, hatten sie die gleichen Schuhe, hatten die gleichen Klamotten. Warum? Ils ont enduré tout ce temps dans le désert. Haben sie es geschafft, diese ganze Zeit in dieser Wüste zu bleiben? Ça, c'est Die des Bibel sagt, miracles. das sind Wunder. Mais imagine-toi que Aber stell dir vor, diese Menschen sind mit den gleichen Kleidern. Wisst ihr, was sie gemacht haben? Und sie haben nicht Dinge gegessen, die man in Restaurants macht. Das heißt, sie haben gegessen die Sachen, die Engel Gabriel gekocht hat. Meine Lieben. Das heißt, ein Engel hat gekocht. Und er hat dieses Manna befreit. Und sie haben Dinge gegessen und sie haben nicht verstanden. Aber wenn du einmal davon gegessen hast, dann garantierst du dein Leben. Und diese Sachen, die du gegessen hast, weißt du, ich predige und schimpfe. Aber das ist das, was sie gegessen haben. Wenn sie am Morgen sind, gibt es kein, wenn die Sonne da ist, dann ist es keine Sonne. Einfach nur eine Klimaanlage. Allein nur wegen dem, was sie gegessen haben. Deswegen hat Moses gesagt, der Mensch lebt nicht vom Brot, aber der Mensch lebt von all dem, was aus dem Mund Gottes kommt. Weil das, was aus dem Mund Gottes kommt, ist das dein Leben. Das ist dein Leben. Wenn du nicht an sie dann wird dein Leben nicht mehr das Gleiche bleiben. Deine Kinder von deinen Kindern, sie werden das Gleiche leben. Und wie manche Dinge versagen in deinem Leben, aber deine Familie wird es keine Versagen geben. Aber du musst investieren. Moi, je travaille la nuit. Ich arbeite nachts. J'ai mon collègue du travail ici. Und ich habe meinen Arbeitskollegen hier. On travaille ensemble avec lui. Wir arbeiten zusammen. Même au travail, les gens ne me comprennent pas. Selbst auf der Arbeit verstehen die Menschen nicht. In der Pause Moi, je suis là bin avec ich da le bouquet. und ich bin mit meinem Je suis en Büchern train de lire. und ich lese. Quelqu'un veut le dire. Parce que tout le monde c'est dans la banane. frage meine Frau, meine Kinder. Parce que ma affaire à Moussala wana. Weil diese Arbeit,
Ich mache sie nur, damit ich Brot für meine Kinder und meine Frau bekomme. Aber die Dinge des Königreichs, das ist meine. Das heißt, der empfiehlt mich nicht sehen. Als ich dort gearbeitet habe, in 2 Monaten arbeite ich schon 20 Jahre dort. Aber unser Chef hat schon 3 Fabriken gebaut. Und mit einem Geldbetrag. Und während ich dort arbeite, wird er mich bezahlen. Und ich werde das kein Arbeitslosigkeit. Und man macht die Rente mal höher. Ich werde schwach. Tu te communiques la sagesse. Es ist nicht die Frage von einem Tuch. Aber seitdem du dein Geld nach Afrika gibst, die Propheten, die du nicht kennst, aber sehen dein Leben, sehen deine Familie. Sie sind schon getrennt mit deiner Mutter, sie sind getrennt mit deiner Familie. Du vertraust kein Mensch mehr, weil das, was du kennst, ist das, wenn du nicht gelingt, ist dein Nachbar. Aber ich sage dir, wenn es nicht gelingt, dann ist es dein Problem. Parce que tu ne lis pas la Bible, weil du nicht die Bibel liest, tu ne le comprends pas, weil du sie nicht verstehst, tu n'aimes pas Dieu, du liebst Gott nicht. Mais si tu te confies à cette parole, aber wenn du dich vertraust an diesem Wort, tout sera ok dans ta vie. Dann wird alles gut sein. Élevons nos mains, commence à prier. Erheben unsere Hände und beten. Bitte darum, dass wir nicht laufen, dass in meinem ganzen Leben, Vater, ich möchte nicht nach mir leben, aber ich möchte nach deinem Wort leben. Lass das dein Wort mein Leben aufbauen. Lass das dein Wort mein Leben verändern. Lass das nicht von Intelligenz und von deiner Weisheit erfüllt werden. Lass das der Heilige Geist meinen Geist erfüllen. Lass das der Heilige Geist meine Intelligenz erfüllen. Ich möchte nicht mehr sein wie gestern, aber ich möchte sein, wie du mich vorbereitet hast. Ich möchte sein, wie du mich vorbereitet hast. On a enseigné à ton peuple les prescriptions, les lois et les ordonnances, ainsi que ta parole. Nous voulons vivre conformément à ce qui est écrit. Pendant que les nations demeurent dans les ténèbres, mais toi tu permets sur nous que ta lumière puisse s'élever. Père, je prie pour cette communauté. Que ta lumière s'élève dans cette communauté. Ouvre les cœurs de mes bien-aimés. Ouvre l'esprit de mes bien-aimés. Qu'ils comprennent ta parole. Qu'ils investissent leur vie. Non au discours des gens de ce monde. Nicht so wie die Menschen Mais sagen, qui nourrissent leur esprit aber dass ihren Geist nicht dans ta parole. in deinem Wort. Cette parole, Dieses Wort c'est la vie. ist das Leben. C'est la vie. Es ist das Leben. Laisse que la puissance Und de lass ton es, dass die esprit Macht deines Geistes se libère dans cette sich communauté. befreit in dieser Gemeinde. Saint-Esprit, Heiliger Geist, donne-nous la capacité gib uns die de Kapazität, mettre ta parole dein Wort en pratique. umzusetzen. Cela ne reste pas en nous. Dass es nicht in uns Que bleibt, nous puissions la communiquer aussi sondern dass wir sie auch weitergeben à nos voisins, an unsere à Nachbarn, nos enfants, an unsere Kinder, à nos amis an unsere Freunde et à nos connaissances. und an unsere Bekanntschaften. Nous te faisons confiance Wir vertrauen dir pour ta fidélité für deine Treue, ainsi que pour ton amour. für deine Liebe. Bénis cette assemblée des saints. Segne diese Gemeinschaft der Heiligen. Bénis l'ange de cette église. Segne den Engel der Gemeinde. Bénis tous ses collaborateurs. Segne all die mit ihm zusammenarbeiten. Bénis toutes les personnes Segne all die Personen, qui ont la volonté die den Willen haben, de voir cette œuvre avancer. dieses Werk voranschreiten zu Comme sehen. tu as dit dans ta So parole, wie du in deinem Wort gesagt hast, sachez que votre travail wisst, dass eure Arbeit ne sera pas vain dans les cieux. nicht umsonst sein wird im Herrn. Toi qui bénis au centuple, Du, der gesegnet im Überfluss, bénis ton peuple, segne dein Volk, bénis cette communauté. segne diese Gemeinde Pour la gloire de ton nom. für die Ehre deines Au nom Namens. de Christ et Jésus. Im Namen Jesus Tous Christus. ensemble, comme Alle c'est zusammen bon, sagen wie ein Mensch. nous disons Amen. Amen. Et Dieu nous bénisse. Gott uns segne.
Heute, Herr, on a enseigné à ton peuple haben wir gelehrt zu deinem les Volk, prescriptions, les lois et les die ordonnances, Gesetze und die Satzung ainsi que ta parole. und dein Wort. Nous voulons vivre conformément à ce qui est écrit. Und wir wollen leben nach dem, was geschrieben ist. Pendant que les nations demeurent dans les ténèbres, Während die Nationen in der Dunkelheit mais sind. toi tu permets sur nous que ta lumière puisse s'élever. Aber du erlaubst über uns, dass dein Licht sich Père, je prie pour cette communauté. Herr, ich bete für diese Gemeinde, Que ta lumière s'élève dans cette dass communauté. dein Licht sich erhebt in dieser Gemeinde. Ouvre les cœurs de mes Öffne bien-aimés. die Herzen meiner Geliebten. Ouvre l'esprit de mes Öffne bien-aimés. den Geist meiner Geliebten, Qu'ils comprennent ta dass parole. sie dein Wort verstehen Qui investit leur vie. und dass sie ihr Leben investieren. Non au discours des gens de ce monde. Nicht so wie die Menschen es sagen, Mais qui nourrissent leur esprit aber dass sie ihren Geist dans nehmen ta parole. in deinem Wort. Cette parole, Dieses Wort c'est la vie. ist das Leben. C'est la vie. Es ist das Leben. Laisse que la puissance Und de lass, ton dass die esprit Macht deines Geistes se libère dans cette sich communauté. befreit in dieser Gemeinde. Saint-Esprit, Heiliger Geist, donne-nous la capacité gib uns die de Kapazität, mettre ta parole dein Wort en pratique. umzusetzen. Cela ne reste pas en nous, Dass nicht in uns que bleibt, nous puissions la communiquer aussi sondern dass wir sie auch weitergeben à nos voisins, an unsere à Nachbarn, nos enfants, an unsere Kinder, à nos amis an unsere Freunde et à nos connaissances. und an unsere Bekanntschaften. Nous te faisons confiance Wir vertrauen dir pour ta fidélité für deine Treue, ainsi que pour ton amour. für deine Liebe. Bénis cette assemblée des saints. Segne diese Gemeinschaft der Heiligen. Bénis l'ange de cette église. Segne den Engel der Gemeinde. Bénis tous ses collaborateurs. Segne all die mit ihm zusammenarbeiten. Bénis toutes les personnes Segne all die Personen, qui ont la volonté die den Willen haben, de voir cette œuvre avancer. dieses Werk voranschreiten zu Comme sehen. tu as dit dans ta So parole, wie du in deinem Wort gesagt hast, sachez que votre travail wisst, dass eure Arbeit ne sera pas vain dans les Amen. cieux. umsonst sein wird im Herrn. Toi qui bénis au centuple, Du, der gesegnet im Überfluss, bénis ton peuple, segne dein Volk, bénis cette communauté. segne diese Gemeinde Pour la gloire de ton nom. für die Ehre deines Au nom Namens. de Christ Jésus. Im Namen Jesus Tous Christus. ensemble, comme Alle c'est zusammen bon, sagen wie ein Mensch. nous disons Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Gott uns Bravo, segne. Super Emma. Nous te disons merci. Merci pour ta présence. Merci de tout ce que tu as accompli au milieu de nous. Merci pour ta parole. J'abandonne ce saint entre tes mains, Seigneur. Toi, tu connais les besoins de tout et chacun. La Bible nous dit, nul n'est entré dans ta présence, il est sorti de la même manière. Tu connais les soucis de mon frère. Tu connais son besoin le plus profond. C'est lui qui était venu dans ces liens malades. Père, nous croyons, là où toi tu es, tu opères des miracles et des guérisons. Amen. Celui qui est venu malade reçoit la guérison au nom de Amen. Jésus. Celui qui est venu découragé par des soucis, par des problèmes, toi tu es le consolateur. Amen. Père, console son cœur. Alléluia. Que les écluses de Dieu s'ouvrent pour cette communauté. Amen. Père, je bénis ton serviteur, je bénis sa famille, je bénis ainsi que tous les saints de cette communauté. Laisse que ta grâce soit leur partage. Amen. La grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient votre partage. Amen. Allez tous dans la paix du Seigneur. Amen. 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 Tape oyo ekangami nango na masiya te tala ndenge ekauki soki tokokangama na masiya te tokokauka tokozanga nyonso vraimen tala bitape oyo ekangami na masiya tala ndenge ezozwa vi tala ndenge ezobota pamba te yesu masiya azali chemin azali la vie aza vérité vraiment soki tolingi ete tozala malamu ete vie ezala ntango nyonso kati na biso vraiment biso nde tokangama nde na oyo ezali trône oyo tokangama nde na kati na nzete vraiment nde ekozala malamu soki etape ekwei vraiment sukasuka okokauka me biso tolingi kokauka te tolingi kozala etape oyo ekangami na nzete merci na kombo na yesu. Prie près de toi, Seigneur.
belema na belema na yo na belema na yo na belema na yo Nzambe nanga okumbama yo sanjola mapapa yawe pambola moumbu na yo Dieu de gloire oyo ayebi na koloba na biso yawe esunga biso pete na makasi na biso moko tokoki te o ser saint esprit otambwisa biso oyo ozoboya tosala esengeli na biso te ke tosala yango vaut mieux obéissance que sacrifice o Dieu de gloire sunga biso pete totambola na crainte na yo Dieu de gloire sunga corps du Christ mobimba totambola na crainte na yo sunga mangomba nyonso sunga bafamille oh Dieu de gloire baentourage bagroupe totambola na crainte na yo yawe zwa na yo lokumu papa pamba te oza malamu tose confie na maboko na yo lokalize bana no oyo nyonso bayebi na kobunga oyo baza katikati na kosala oyo ozali kosepela nango te oyo babungi nzela Dieu de gloire tika ete yozongisa bango oyo ezali nzela na yo po ete elanga ezali monene basali bazali moke kanisa eve osalaki na ekuluse ezali réalité pe vérité na tia na bomo ya moko na moko merci nzambe oyo olingaka liwa mosumuki te olingi plito tobongwana po ete tokota lola yawe sunga papa tambola na moko Dieu de gloire kangola moko na moko Seigneur o ser saint esprit tambwisa biso ozwa na yo lokumu pamba te oza malamu zongisa lisusu eteni azomi epai na mowumbu na yo pambola lisusu libota na ye pambola pe logos mobimba zwa na yo lokumu pamba te obongi nango na kombo kitoko ya Yesu Masia oyo ozali Seigneur de Seigneur ozali le tout puissant le plus puissant au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.
esanjolama Dieu de gloire. Merci Nzambe oyo bombi biso poso mobimba Dieu de gloire. Pe obandi biso lisusu poso mususu asika. Tika ete kombono ekumbama esanjolama pamba te oza malamu. Batela moko na moko. Obandi poso mobimba ya sika. Banda nango na moko. Zala na biso alpha. Okoba na biso Emmanuel. Pe osuka na biso omega. Ozwa na yo lokumu. Ezala mokolo kitoko, ezala semaine kitoko na moko na kombo na Yesu. Amen. Oh mbote na monde entier mobimba na Bidor TV mobimba na balandi nyonso na famille na nga na libota nyonso ya corps de Christ. Mbote na biso banso na kombo na Yesu. Amen. Eye na kati ya matonge maison de passage na biso. Maison de passage na biso ya goyo, maison de passage na biso ezana ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso ezana matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso tozana ba appartement où ezali ya 2 chambres, salon, cuisine. Tous les 2 chambres wana ezana ba toilette na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette. Toilette na oyo salle de bain na ona kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo ezaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre, salon, cuisine. Salon ezali ya munene comme kokoyamba bapaya na yo na kati, comme kokoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na balune ebele. Toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, ezala sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino. Mwana nyonso to ya poto. Benga numéro oyo ozomona. Réserver place na yo pona ozwa place na yo ya kolala. Na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique. Boutique bazoteka ba du verre, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini voiture autotie na disposition na bino batu bozoya na kati ya maison de passage na biso auto bengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV. Contactez numéro oyo moni, réservez place na yo. Ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant zwa place na yo. Okozala jamais déçu. Merci. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.